Lukesin lähdellä. Käy päivä piti. Ipi. Amen. Nyt ei ole. Kallen. Vuoria. Berer. Aivan. Päivä. Lähdettiin asiaan.
Hadi mi? Polizei. Hop. He. He. Onko kiinni koko ajan? Missä on? Ja et se on kannisamottia. Ja. Ja että Täpötä. Ayolah. Täpötä. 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 Hadi. Ayolah. Bırak.
Härra. Nüüd võidad ära. Võtame. Osa, jah, et ainult osa, aga neid ei ole palju. jah, et iga grupile tuleb lõike edasi areneb. Ma panin sinuga sokka. Oot.
saad, aga teine helistab jälle ilma